Saya perkenalkan, ini sepeda touring dari frame United Calister. Untuk crank kita pakai yang Shimano Deore XT M785. FD nya pakai yang Shimano Deore dua kali speed. Untuk rantainya pakai YBN 11 speed. Untuk RD nya pakai Shimano Deore Extreme 8000 yang long cage. Untuk sprocketnya pakai yang SLX 11 speed. Kemudian untuk bannya pakai yang Maxxis Overdrive 700x35. Untuk pelanya pakai yang Sanrino ukuran 29. Kemudian pakai pedal Deore XT yang M8040. Paniernya pakai yang Ortilab Waterproof City yang 20 liter. Kemudian pakai saddle DB Volt. Kemudian untuk crank sudah. Untuk handle rem pakai Tiagra. Untuk brake nya pakai yang Afid BB MTN Mountain. Yang kalipernya, kemudian untuk free hubnya pakai yang Deore. Untuk stangnya pakai Raze Jones. Ini udah dipotong 2 cm masing-masing kanan kiri stangnya. Untuk Shimano crank untuk free hub belakang pakai Shimano juga yang STM 8000. Sekian, terima kasih.